Норуоттар энергия туһунан кэпсиибин. Эр киһи уонна дьахтар киһи энергията хайдах кэлэрин туһунан. Бу курдук уруһуйдар бааллар да. Курдук уруһуйдуубут. Көрдөрөбүт. Бу эр киһи. Эр киһиэхэ энергия үөһэттэн туруору кэлэр. Туруору киирэр. Ханнытынан, үөһэ өттүттэн кэлэр. Ол иһин эр киһи тоноҕоһо күүстээх, кытаанах тоноҕостоох. Төһө баҕарар энергияны уйар кыахтаах. Ону уйарыгар эппиэтинэс ылыан наада. Таҥараттан энергия кэлэр. Дьахтар киһиэхэ энергия аллараттан кэлэр. Аллараттан. Ол аата сытыары энергия кэлэр. Сытыары сир уонна уу энергията кэлэр. Ол энергия кэллэҕинэ бу бастакы чакратыгар мустаҕына дьахтар киһи мунньан баран эр киһиэхэ биэриэхтээх. Эр киһини кытта үллэстиэхтээх. Төттөрү таары. Бурдук үллэстии барар. Оччону эр киһи ситиһиилээх буолар. Дьахтар киһини үөһэттэн энергия кэлбэт, туруору энергия кэлбэт. Көрөҕүт, ол иһин бу дьахтар тоноҕоһо мөлтөх, сымнаҕас тоноҕостоох. Улахан эппиэтинэһи ыллаҕына, ол иһин дьахтар манна токуруйан хаалар тоноҕоһо, тоноҕоһо ыалдьар буолар. Ону өйдөөн туттуохха наада, энергияны хантан кэлэрин билэн доҕоттор. Ити курдук, ити сиэр-туом өбүгэ билиитэ.